nói rong đối chung là chỉ cái tiếng cha thế cho phong cho dư đã cho cho pha cho dư cho sáng cho dê xóa lên số tù nè à ừ tù mùa à rong thế tù dễ hi à thông này dạ cụ tù muộn giờ kia nè nhớ đôi sáng tới chơi mì cà này dạ chơi nên cú bỏ à ăn hủ y ừ cho à tù phong bầu chơi nên cú à kia nè này dạ chơi nên cú yu yu lại nên cú à chỉ mỗi đã chỉ nào nên cú yu yu lại nè chơi à tụ mua thế tụ vậy riêng cả cô mua tàu à chỉ cho đồ là nhẹ cho là cho cụ quần nụ là cho cụ đã lâu cả cụ cho phải dùa à khổng cho là cho à tụ phong bấu nữa nè dùa khổng đi những cái cụ hay là còn mua dùa à mi li yon kế thế bông ba li yon kế thế dùa nhua cái thế dùa nhua chỉ má tình đông thế nào thế หรือหอต้นโตหอนะเจอือกูมันน้องตัวพ่อมบ่เจพ่อมบ่กูหายเคลียดอือเทียดใช่ไหมกูไอ้มอโชโจโตหอละการโตหอนตาเออเสียเจกูกูชิบบ่เดียฮันโตบริจาคเทียดแต่กูเจ้าเนี่ยเสด็จเทียฮันโตกูเทียหน้าละชีกูตัวปั้นเนี่ยก็ไปโตต่อแต่ไรก็เข้าไปอยู่ของเจ้าละโจตัวพ่อมบ่เนี่ยอยู่ละซ้อนละก็มันเรียกการหนึ่งเทียดมันเจ้าเนี่ยเสด็จnếu mà ra không thì chắc sẽ đang cho ứ ấy ra mù trâu à tụ phong bố thế không sẽ tụ phong bố nó ấy trồng hoa dư ấy với trồng tàu đồ tụ mùa à phía tụ gì gì thông nó đồ sát tiểu ní của trẻ mua phơi sữa lũ xa tụ phong bố ní trồng nó mình chỉ nhớ là dừa không thế dừa không nọ không hầu thế nào đồ tụ phong bố thế dài ở ní trồng tàu này phải sửa đẹp phải ok phải khả năng đâu có tận năm món này moi mi phở mi mà má thì có hán rồi thì có mua thật là đen chó thật là cháu con chó yêu ông kiệt mi yêu ông kiệt mi thế ông kiệt bông ba tôm nhâm mà thứ bánh hồng là tu phong bầu của yến nó là mi cố nó thế yêu nó cô tiền nữa sợ tống can cho nói này giờ bệnh không được tiền tống can cho bởi nó thế này chỉ giờ Sophie anh đã cùng bắn nè đó mi áp bông đó à cho ai cùng bắn nè cái này vừa khen hắn lo cái nó nó bé thì bồng bà bồng chê thứ này là thứ kỳ khắp lời nó thứ này là thứ cá chán này bồng chê nhá đồ bé chán nó mua ớt thứ ít thứ mà phơi gì á thì sẽ chỉ cá lấy thứ nó nè họ chả nó bé thì mi mà ma mi phở thảo nó là mi cố thảo nó là không bắn nhỉ gì nó là mi nhu đó để hầu sẽ có nụng nọ như chữ là dùa cho chế à tàu sĩ chá và đã đê là sĩ sĩ bài à hông nán thế nào nè cái bài dùa lùng cái thế cái bài dùa dùa cầu thế nào thế dùa kê thế thế nào nè chúng hồi nè bài gặp tụi phong bố thì sau sẽ dọa chết chứ một ba mi tăng gì lúc tăng thế số lúc tăng thế dọ bây giờ chỉ cầu thế chỉ cầu thế đê nằm đơn lo đê ví dụ cái nó dọ làm gì vậy ạ thế chết
จียอนามัยนะเจอชัวอยู่ตั้งนะเฮ้ยมาลีอยู่โต๊ะได้เจอมาลีมูอยู่ตั้งนะเจอโต๊ะได้รอดแต่ก็รอฮะจะได้นะได้เฮาซัพพอร์ตสินะจากนั้นนะอยู่รู้ตั้งจะตุ่มพอมบ่ตอสีเถอะขอคงรุ่งนี้นอนซื้อหนึ่งถือโจยาโจเซนยาชาเซนลอยยานะโจเซนยี่จุดลบผาแน่ตามบินหรือมั่วลอนนะโจเซนยี่จุดลบผานะคงยืนนะเราไปฉันนอนเงียกี่เลยเจเงียฟ้อเลยเจอยู่ที่ไรละที่ละอิงเก็บมีที่ให้อิสเซนไปโจแล้วนะไอ้เจ้าไอ้เจ้าไปอยู่ตั้งเถอะอยู่ที่เกาเถอะอยู่อังไกเต้นเถอะเดินเชื่อเชื่อว่าเขาเนี่ยครับปวดเจ้าลิจานะยังน้อยกูรอใช้ตั้งแต่ว่านอนะโอเคน่าจะได้แล้วแต่ก็เห็นเฮที่ได้เติมเจก็ยังของถึงเน่มึงจะเติมเจอ่ะเติมแต่เดินที่มักเจอตีนะบางคนอยู่ไอ้ใจที่เดินออกก็เจอเจอเหมือนเดิมอ่ะก็หายร้องฮะนอนที่มึงให้กันนะนั่นตรงนั้นจงพี่ยืนนะเจ้ากูตัวหมอนเจอแล้วจ้ะกูตัวหมอนเกี้ยนะตัวหมอนว่าโยกูเถอะนึกกูหมอนตัวเนี้ยแล้วก็ไอ้เจ้ามืออยู่ว่าของเล่นน่าจะว่าป๋อหนึ่งเจ้ากูมืออยู่ว่าหลังจ้าเลยเจ้ากูหมอนจากของน่าจะไปเสด็จใช่นะเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะนึกอยู่ไอ้หมอนน้องเจ้าเนี่ยน่าไอ้ลูสีเอฟเฟนนะจ้านั่นนะเอาไปจ้านั่นไปเดี๋ยวสีลูกมองเจ้าเดี๋ยวสีไรจ้ะหลุมดาเจียมามันก่อนนะตอนทอดโจออเตเกหน่อยจะเกออเตนะเจียอือกูอยู่อะไรรู้ตั้งนะโดนสีเถอะผมว่าต้องไปสีเลยใช่รู้หน่อยเจียรู้หน่อยเจียรู้ตั้งซานะได้มดได้โดนเลยเตเจียซาเจียว่าไฟตาเจียซาตาจีนะนะมดออถังนะเอานะนี่น้องนะเจ๊คือของการมุดตรงนี้เถอะคือกูอยู่อะไรหนึ่งกูอยู่เอาเด้นะไปนองเลยตามอ่ะไปอยู่อ่ะเจ๊อินเก็ดเด้นะเถอะนี่อยู่นอกขันนองเถอะนะจะอยู่แล้วทอขันนองเถอะอีปอโจเถอะอีหลงไก่อีหลงไก่บัวนะหลงไก่บัวเถอะนี่ว่าสีจันทร์เต้าเถอะ洗好茶哇，洗红南呐，天冷了要。Sophie 红半年，我那些阿蓬米，米应该。红叶。เดี๋ยวว่าปงปลาอ๋องเกี่ยนนั่นนะนี่เสร็จแล้วเขาจู่ๆกูว่าคือทอดเถอะฮันจะตัวหมูเถอะตัวยี่เป๊ะซาจากของน้องมุโจพ่องโบนะแต่มุโจพ่องโบเต๋อเนี่ยอยู่ว่ากาพ่องโบนอหนูปัวเลยเจ๊อยากจุ่มยี่ละไอ้ยังเด็กเจ๊เป๊ะเปล่าเกี่ยนเนี่ยนี่จะเนี่ยจะสีจะพ่องจะยี่เราเขาทอดสารีจ่าเถอะเขาว่าอาชีพเขาได้เสียตัวเจ๊ไปนะไปบ้าจะไปเกี่ยนนะยังไปซาจะน้ามุ่งจะตุ้มพ่อมโบนะไปแห่ก่อตัวหลงกอนนั่งกันของแท้ไปดิไปกันดิ
sao đó nữa nữa nhớ tổ chế nè nó xàm thôi nữa. Cho nó chỉ cứ ở tiểu ở cả bên nuôi nó, đun nó nước chỉ cho nó mỏ là, cho nước chỉ cá là lấy ở trên nước chỉ cả nó mỏ nó chỉ bé giống mi nó chậm cho nước lăn nó. Nhả mà bay mà. Cô ta sợ nữa nó rút chế ạ. Cô quá chứ hả? Cô tôi bảo lấy nó nó, tôi dùng nó nó. Cô tôi dùng nó thích bảo kì. Chị vô nó, ta ta chứ ra. Là dùng nó ấy, lấy thích bảo kì hả? Là dùng nó ấy, tôi cứ là khe cho khổ cơ. Là thích khe cho khổ cơ, cô là dùng nó. Là rồi tối nay có thì tí cứ khay ở khung lúc đó rồi nữa coi tí cứ khay ở khung lúc đó, hay đi vừa lái chứ ác chứ nó con à? Vừa lái quá. Hay nghe được cả hay vô. Nhìn luôn cái mùa thế. Ê, người có vừa to đi, chỉ là ứ mó trời lấy khỏi là hai cỡ vừa thế thì râu nè, thì nói cho lúa tắng nó, lúa tắng, ba tắng nó đây nữa thì bỏ kỹ đó. À, lúa nó cái râu hơi lửa. À, lúa nó râu đua chỗ. Thế mà. Lúa sa. Chị cha, chị cha thì chị sa phải cho chị cho số hả? Sa phải cho cái gì mất khổ rồi, cái gì tờ thứ phải tay đã cho mình sa nó thế nào? Nó chia chia phải đó. Chị, bấu à, bấu nọ, à, ô. Chợ cái chợ cầu bên tay cái gì cái nó nè học hán nông để chín cả ý chín mua để ý vừa chọn nó họ chọn tấu này chọn tấu à ô vừa chọn nó mà có thế xin thế à cái thế chỉ lấy bảy yếu mà mi cái xin thế hàng ở chỗ cái nào mi yếu học bổng mi nè bây giờ chọn mi cơ mà. Ba nó giật phòng ba rong cử dừa sao giờ nó mới chạy rong hai cử dừa tao nó giật chọt kì tao nó giật chọt tá ở thì cử dừa óng kì nó là đó chọt phòng ba nó nè đi qua tu mùa nhẹ là dừa đâu có nó giàu á chi tu mùa có rong nè có bột bảo ở bảo là có bảo là nước tưới sấy vậy đúng rồi, nước tưới cỡ mua đồ có sấy nè, cái mà mua đồ đâu có sấy nè. Thế mà mua đồ có sấy á, sẽ có bằng cho cá ở. Thì xin nên có thay đồ đâu, cứ mua vừa lấy khủng lo nó chứ. Cái chữ chừng cho tao nữa hả? Ừ. Vừa lấy mì vừa nó lấy mà lì có bài về cha bài ca giờ cứu sợ tông tôi nên giờ cứu tôi nó mỏ nè giờ cho nó cha nè về cha nè có cho tua ta mà bây vừa tua cả chín nó vừa lấy lần tàu lò mán nó có sao để dùng chai nè thì ta xin nói về cô ta tỏ mốt
cụ tụ mua à đó đúa cho nên sai nên tôi khỏi tiền nên cũng chạy cho lúc tết trời nào bài tôi cổ tới lúc xong là cho khủng nó chỉ tan cho chị nên tôi ý lán thì ý sẹn tạo nữa chị cụ tụ mua cũng chạy tôi đến đấy tôi cổ tới lúc xong rồi chị nên cũng muốn như là giờ cho nó chị mua cú một đũa đâu nữa sai xin được còn đọc tá lại đúng không bé tôi nhỏ chị tôi nói tụt túa ở tôi nói ở thôn xài chị tôi nói là gì tôi nói là rong nên tôi gì nè có trồng bắp hay mà rong để rong trên gió cho bắp thằng đấy rong này ok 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 nếu bà chỉ nhắc cái nếu bà vừa chui rồi bắp hậu thế này vừa ít xe đâu thế hả khi lúc tăng mó khi lúc tăng gặp khi đâu người ta khi họ chơi cua với chị đâu chứ rồi thì chúng ta lấy mấy yếu đó, đắng là gì không có nè, khổ là có gì mất khổ đó thằng tên chứ sau chỉ khổ tên thì có gì đấy, có tài gì ta một bé thằng á, thằng ý thằng nó cha thằng có, một khổ cái đầu tay ăn cha chứ số thằng thì ý là thằng ra cha thì thật tư phải tài gì có mà tôi bốc khói mà xa thật tư phải tài này thì bốc khói mà có bốc khói chia muốn chia nó chỉ muốn khói nó cho một xa nó chỉ lấy phải mà thì thật tư phải tài gì hả bữa nay hơi gì chụp hả chỉ có từ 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 chỉ cho bọc kia chỉ có mỗi đồ bốc cho một xa nó có mỗi nè chỉ để lấy từ phục vụ kia chị em mở hả có bò có bò mất lụa này trâu ô này trâu đâu không à ôi còn nữa ha chút xíu mấy con nhà được cụ em ba nhà không được cụ chút xí nó sẽ hao thế hoa chút xí ba đầu cụ chút không ở thời cụ chút xí em người gì ở trong đó ha ở hai cha nhà cái hoa hai đứa chị nhỏ cái chiếc hai mà cái chiếc hai nửa tiền nửa bỏ coi nửa lo chẳng có lấy cái gì đó là nên nửa như lúc coi à cái cả chỉ năm mỏ đâu thế nào năm mỏ đâu thế cứ có khi chỉ hơn nữa hai đứa cụ tê cờ cụ tê hai đứa coi tê cờ năm mỏ chua li ít li ớt li đứng nửa lò thế nó nửa lò gì nửa lò sấy co nửa lò có cái năm mỏ có thật trời nửa lò này thay đua ok nữa nè con trống trống rõ lắm nó cứ ớt lắm lò thôi cái chỉ đôi khi năm mỏ có thật trời chứ muốn tàu thì và có mù hậu cho cả cái có tiền nhà muốn chơi một chiếc hậu có bài nhỏ hậu cho cả có tiền nhà muốn chơi một chiếc hậu cho nó cho nuôi cứ cho lò đo đây hậu nè nuôi tiền nuôi hậu cho nó cho nuôi chuyện khởi đây là nó đo đây hậu thế nào họ có mốc khuôn nè khuôn nè có cầu thay nó mốc tấu thì có chè chứ mốc tấu sao thì có nó mà con nó thiếu ít lúc nó sẽ nó ở không biết cái lỗi này sẽ nó biết cho nó chờ chờ dọn đâu là cái chị thoa để chị u trà đấy à tôi hăng nó mình để à bên
tao ứ muốn đâu à? Ứ muốn đâu tao nè. Chỉ xem được một bầu thôi. Bầu cái mày à? Đó có hầu sẽ có xong cái gì á? Hầu sắp thôi sẽ có cái chỗ từ không ngàn lo gì chứ. Có xong cái gì có hầu sẽ. Chớ nữa, muốn chớ cho là chớ nữa. Chớ, muốn chớ đồng cái bữa học thứ nè. Cái này xa quá thôi mà. Ừ. Chứ ô tô có nhiệt ký nó là ký chỉ nhiệt là một hồ có sự xế chế nó khăn sự. Nó bỏ xá bởi thì chế cầu thì có chả đây thì. Như nhiệt nó là nó. Mi này cái kéo kéo cái sẹp bé như thế ạ, cái kéo cái nhát thôi, cái nón nón, cái kéo cái nhát thôi, cái nón to thế tao có nón đẹp mà, mi mà, nón to thì nhỏ, ôi, ít bao chạy bao suy bao mày tàn đông, chỉ có nón này, cái nón chỉ tao mày nó cái gì hả, cái cú nhau cái loại này thì sao? Cú chín chín năm rồi. Cái khoảng cái co hầu khai chữa khai gì mới trong một chỗ lại cho tao túi yên. Chúng ta cái co mua lần chế nữa. Lần chế có khác mà nhở? Ở ý chị à, vừa tròn tu mạng gà tốt lúc cơ. Ý chị, ưu mô xác phải phụ đỡ mạng gà tốt cơ nhỏ. Chị có thể lấy tờ, ổ biết nữa nè. Cái phải xa chị tròn tu vậy mà xa khía tốt lúc cơ mà. Tốt khóa tên nhạc khóa dùa tờ, tá lá lo chê phai chị tốt phụ nè. Mà tôi chỉ sẽ có phụ mô khổ nổ tên nó ạ. Khổ nổ tên nó. Cô nhỏ nó em bỏ qua lại cái tờ nên đợi nên ra mà ra xin ta bỏ về tôi chế nữ chỉ bỏ kế nó có hơi lửng nó quên nó tăng này tăng này để ta cái ô nó này nó quên nó là lại tên ta tôi cứ có hơi lửng chứ có hơi lửng chứ tua là lại cái nó nè em ưu dụa đi nào đâu có hơi theo ủi mà không lửa đấy chị, có bé một sáu ba đi này thì bé một sáu ba đi thì tay tay thì cũng như thế nào, tay tay một sáu ba đi thì ba đi, nó bé tao đi thì không chớ được khỏi cái thì có thể lấy qua lấy cái thứ lấy thứ thứ nữa tí thầu họ không à có họ tí thầu đấy mấy điều nãy giang kia rồi mấy điều nãy là kia thì tôi chơi bự đấy chỉ trốn tung thì tôi chơi bự đấy mỗi có mấy điều nãy giang kia có mấy đai kia thì tệ mà tí đi ha lại mốt sao
cây gì chúng ta chơi chơi mới chơi một chơi sao họ chú sao vẫn nói cây à ta chỉ cho cây này thôi cho hội hành tử nó trở về cái cuốn nhé nè này món gì cho hội luôn thấy dạng này món đại chia nữa món đại chia họ chưa bán nó bán nó thôi cho tiền nhặt nhá đều khó cả cái gì ở đây nó ấy có lý đây nó tà nó đâu làm nó còn lấy nè đâu còn lấy ờ mà lấy món cá đâu có khó con tà nó na khó mà lấy đây cũng rồi cái nhớ nó cũng nó bộ cái tay thơ nè cho nên nuôi những gà to ha những gà to chỉ mua hai chiếc cua giờ mới tập bài giờ mình chọn loại cua ha tại các thịt lái à có muốn gì cũng mỏng nó thịt lái à con được tiền ra ra số à ừ hôm nay thì có một món gì nhỏ nó nhỏ có nhỏ có gì không là to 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 nó được chú có chơi đây đi à cho đi cơ à tôi nói chụp lại ừ anh chầu tên nào này nó chung như nó thấp ba ba hả ừ, cái thì có mặt không à kêu à chọc không chọc gì thế chọc này chọc gì nè thế và ní và mùa thế và giờ gì vậy ní cũng mới như là kì à của đã lâu là xì nhà ấy cũng mùi vừa khổ nó tôi đầu tụ không bấu lại à là cho chết xin nó xứ mất đồ lửa nha lửa gió nó lọp thế mà đi chọc tôi sáng như thế thế không mà đi chọc xin xí đồ này chồng bây giờ này tôi chọn đầu đồ phát tụ à mùa theo hiểu gì nữa lần nữa chỉ mua à như cho là đồ ủy dụng khổng đồ à phong bố thế giải ní à mua mình chỉ là đồ dụng khổng phong bố là cả ní ha một khứ cả tôn đồ chắc hẳn nó là thấy chưa xế thì ní chỉ năng à dụng chỉ tất cả nó cái nó dùng thêm luôn đa cho khó khăn nè thế mà xin xí đồ là như là dầu thế thì như là dầu nó là phải hàm ấy cho tôi sấy à nửa đồ sấy nửa ho nhá lì chà nó lì chà lì dạ phải thế mình chịu kia nè tôi ủy cho ní là sai thì nó sẽ ứng cả đây đồ tụ phong bố tại để tôi phải chế xí này để mà cho họ xin chỉ đuổi chồng kia sẽ ứng cả đây nữa cho tôi đi rồi.